Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 25 januwari 2021. Añí Nur Fattarkilla Hawalong. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé zoruri hotá, nize fúni faida óile hámaká ar uggúa báiyoré foóñsai dónnan tuáñlla ekkán zimmadari bone, hámaká foóñsai diyó. Aziyar hotá aró beci zoruri. Fottí zonor egana guccíre kemot mazé zará asé, hítararé dónnan beci zoruri. Ibá Rohingyar last chance. Hétolla aziyar hotá hámaká fottí zonottí zorurot asé dé, zar zar egana guccíre tete cisí anoré foóñso. Nize zeddúr zanir eddúr tuáñra foijjonto foóñsair. Zaráttu net asé, hítara fúni faro dé. Uitararé tuáñra foóñso. Zimma rakíba. Bormar gormente Raciyattú de ar de asé Jarmanottú Armeniya. Armeniyattú dron kinné. Uggúa maincóre korib 10 lak óite 30 lak foijjonto dibou. Tin kuitta mitinor mazé fac óiye dé. 100 kuitta mitin zibá Rohingyaye goijjíl, mitin híba gorói, mitin híbattú tin kuitta mitinor mazé fac óiye dé. Foila tin kuitta mitinot zaibar agottí 100 zoinna mitin goijjé onlainor mazé. Híbattú tin kuitta mitinot giyé dé, 10 lak óite 30 lak foijjonto maincóre thiañ dibou. Toóu sitizen no dibou, toóu maincór mokoddima bon no goríbou, toóu maincóre hé durot mazé loi zaibou. Dibou dé matá gona, 10 lak óite 30 lak foijjonto maincóre dibou. Gór bani diyum en hoibou, 10 góroré baniyó dibou. Honór dhoilla 10 gór loi zai fare né saibou hámaká. Hotodin foijjonto ICJ r muddot ziyán asé, 6 mac asé aró. Ogos macor mazé tula foribó dé. Las. Hétodinot tulíle, ICJ r muddot yían hétodinot tula foribó dé, asringen zaiya yíanor mazé Rohingya logiyós né fusár goríbo dé. Héddur bas. Nóole zodde óile ham gorá foribó. Nóole zaibó dé yíanoré hoói fari, thiañr ham goríbo dé yían hoói fari. Itará tin kuitta mitin goijjé, ICJ r mazé tinnúa ukiloré guruf bani diyé, komiti bani diyé. Tin kuitta mitinot tin guruf, tin zon tinnúa ukiloré guruf bani diyé. Raha bútore edin tofsiror hotá no, baki nize fúni ar uggúa decóitta báiyoré foóñsai diyó hámaká. Maincóttu cómo hom. Ziyán niki Bormar sorkare Raciyattú dron kinné ar Armeniyattú dron kinné hoódde, hín sobsete duniyar mazé Islami dec ziín asé, iín óilde barik dec, Allaye banaiyé. Ar duniyai údda acá gorí táke Turkiyar dron olla buliyóre. Na? Ure de injil, manúic sára pailet, pailet sára plane asé de iín. Tóile ehón Bormaye larái hámaká goríbou, añáráre nodibóu, kiccú noloi zaibóu. Hámaká gorá baibóu Bormare. Étalla bóliyoré ítara ki goijjé dé, Raciyaye korib garíttú tái garí loi mare dé, héndilla beci saman Raciyaye, motor garí eriya, injilor garí, garí loi mare dé, héndilla beci garí diyé. Samane sumane. Already foóñiccé, onora deikkó dé bolke. Tóile hawai hamla yar gorá noforibó, yá bútore bútore uri uri bum maribó dé. Thémedho ókkol zeto zator asé eriya. Bormar lana kaiyappó zedún asé beggúnoré nuksan goríbo, hás gorí musolmanoré beci. Yián óilde foila part. Aiyó ICJ r mazé ebar ki ódde tin kuitta mitinor mazé. Onora beggúne hoói faro, dui din age tin kuitta mitin óiye. E tin kuitta mitin Japan, Cina, Bangal, Borma, tin kuitta mitin óiye. Mitin ibár mazé Rohingyare nodibó kiccú. Yían ebbere Cina sorkarottú ebbe fac goijjá. Dibo de yían 1% uddá nái. Cánti goríyore lain gorí dibo de yían. Mocakel gorí dibo de yían asé de. Tóile héndilla mazé so, uitará óre Tingkuitta mitin goittó zaibar agottí Rohingya 100 zoinna mitin uggúa goijjé. Kessú maincé bála hoór hotá ínoré, lekin bálai tará hoitó saádde ki, añárar héçe UN ejensi ókkol accíl, añárar héçe UN or fólana accíl, dosana accíl, itarár muúntu añára habor sottor goijjé en hoór, lekin goijjé de manúic íba hár loi, Arkanor sorkar loi goijjé de né tuñí faidat táita. Tuñí hodún baáre fáltho duñredde Mog loiyóre goijjó de óile, yían honó faida noór. Ítara dó decór bagi, decór bagi manúic hodún loiyóre decót asé de ín loiyóre beci bec gorér né. Hodún decór bagi maincór loiyóre habos goráile decór bútore asé de manúic ín loi beci bec kom. Decór Arkanor mazé Mog sorkar loi gorá foribó habos. Ham óit fare. Baki keno zair? Zar loi habos goijjé en hoór. Híte uddá decór bagi de yían onorá zano, híte Amerikar de Thailand táke de, Malaysia táke de. Íte kintu neeli mottor 1982 or kanun. Onoráre bidiyur mazé dilam, 1982 or kanunor uore za foribó de yían hoóiyo diyé. Mitin íbattú neeli mottor 1982 or kanun mozin ítara ziín fa híinoré fridom gorí do en hoiyé dé. 1982 or kanun mozin añáráre fridom gorí dito hoiyé din Rohingya neta híine no fúne niki? Rohingya neta híine no fúne niki? Hítarar awasor fóñti fóñti no ne dil de. Añáráttu 1982 or kanun loi, ubeddí loi, íba mozin za forodde óile, añára decót mazé agelóta táiyoré dur mazé zindegani guzara gorí farir, íin tará yó zane. 1982 or kanun mozin zodi íte duniyaré ceña gorí diyé de óile, híyanor mazé ítarar mitin honó hazot no aiyé, lekin tará ódode koumor muúntu zak baijjar. Koumor muúntu zak baijjar, tarár lamta manúic asé óde hodún, gurúfor mazé pazathó goré de eriya, mani gurúfor mazé mato, awaz de de eri. Te gurúfor mazé pazathó ókkol zará asé, hítara de asé, koumoré gom óiye buli hoiyóre fúnar ódode. Háseton yían gom óite 1982 or kanun zodi no gola de óile gom óit fare de. Tasára gom ói no fare. Lekin mitinottí neeli mottor, online báñgi mottor, offline ot zaiyóre uitaré zodi hotá yían hoiyé de óile, tóile yían honódin ói no fare. Yían fúniyóre baade uddá tará hotá un koumoré óde lebel diyat asé. Añárar foti folana accíl, dosana accíl, dosana accíl, dosana accíl, en hoóat asé. Hoilé yó tará zane, tará Allah zane. Fóñti aró manúic, bout manúic asé uá. Bout manúic hoilé héçe de akser, mitin íbar mazé akser manúic goillé goi de dekóra. Koumor hamoré bicí saport goré de, bicí borbad goré de, héndilla akser manúic héçe goillé. Ítarar baár kule hom. Ítarar baár kule asé de ín dile zane goróinna, ítara hol di goróinna. Baki raká ehón ítara de hédduror mazé íba fac gorí héddurot ónor fore tará foñtot Tingkuitta mitin óiye de tar foddin. No? Tingkuitta mitin íbar mazé ICJ mazé ya ekbar, duibar, tinbar tulé de eriya. Giya AstraZeneca. Tóile íba August macor mazé las, dase hísab kitab ekkán añára hamot dua di hoi tuli diye, arekkán hoódde añára aijjó RTI no fari hoi tuli diye, arekkán ar dóilla hoi tuli diye, tóile yián hámaka manúic kiyá, ya kuruna yó nai, moruna yó nai, soruna yó nai, e hátgana bec komor din fottí decót dec kúla, ya zai ai faredde, tóile 6 mac uggúa muúntir thaim asé. 6 mac thaim ibár bútore hítara hámaka ham yián dase successfully goríbou. Hé goríbolla bóliyore foila 100 zoinna mitin giyé, 100 zonottú goliyore 50 zoinna mitin giyé. Kiyá agottú koumore koumore milai diya foribó. Kiccú kiccú decór bagiye bagiye nogote nogote óile koumore koumore kiccú kiccú milai diya fore. Híkkattú milai dóile mottor íba óre zaiyóre point bonedde. Óre zaiyóre point boinné aiya. 100 zoinnattú goli zaiyóre tin zoinnar mazé point boinné. Bangal, Borma, ei dase Caina. Point boniyóre hítara August macor mazé manúic loi zaibou. Baki añí 100, añár hotát mane yián no deki 100 zon nai hoiyé de, tala uitara yián gorédde héndilla no. Zar zar opinion asé, bútore bekkúne fikir gorí so, añí kiyólla yián hoiyúm summa na. Ói ki no? Itará hoiyé buli añí no hoir, lekin mitin ibá furanor fóti fóti uba gorédde. Tóile de asé manúic hámaka August macor mazé Screening kenzar mazé lekíyore diya foribó, manúic ek fotton añára ainní. Éilla honó ekkán Rohingyare hílla goijjé en hoó foribó. Toh hoó foredde óile híyanor mazé kucíc gorá no foré né, manúic ek fotton loi zaibólla noóile, iyen só ói zaibó beci de asé, emergency kissú ekkán salu goríbo ICJ r torfótti. Tóile e sulat Bormalla nuksan ói zaibó goi. Hétolla Caina kiyal gorédde ar thupi neilibólla buliyóre, ar thupir amor ebbere hañsé hañsé aijja zaiyum, raitta zaiyum, beinna zaiyum, duijja zaiyum, endilla ekkán wokto aigiyói. Beci wokto dháke aigiyói. Iín hoónor motolob Rohingyare accác don, biccác don, citizen-olla boi tákon, duniyai laloc bekkún di félaiyé, Arkanó di félaiyé bana citizen no de, Arkanor mazé toré dun dun sombotti diyé, citizen no de bekar. Hétolla híkka lalsi no gorón, yián hétolla buzái buzái hoó foredde. Yiánolla ki gorá foredde? Buzái buzái hoó foredde. Hétolla nize buzócci sinore. Tóile itarar mitinor mazé fac 10 lak óite 30 lak foijjonto uggúa maincóre dibo. Rohingya thiañ dile besa zade yián 1978 olloti, 1978 olloti Bangladecor sorkare zane. Thiañ dile besa zade yián. Há, 1936 or mazé Bangal sorkar no accíl. Ene, yá Rongpur rifuzi óilde ottót. Yá yó manúic ódode túra bohút besa giyé, besa zai zai ore añárar thaim hóraf ói zagói de. Yá ibá, 2020 mazé akéri besa kina óiye de hoóñtte, Baicon Sorot zaibolla 5000 thiañ di razi ói giyé de ottót. Dekédde manúic besa zar, ítara ar manúic no loi zar. Toi manúic hín abbar oçé loi zaibou. Thiañ dibo de, eçé 5000 thiañ di besa giyé de óile, oçé ezzonor gá 30 lak thiañ foredde óile, thiaibó né manúic, citizen olla no thiaibó. Aró hozzon manúic neelibó, WhatsApp ot, wagairat, wagairat, YouTube ot hoinna, WhatsApp ot hoinna neelibó, manúic híine, de asé ki goríbo de, 30 lak for 10 zon asé né, hodún 90 lak, 200 lak, halas. Decót zaiyóre guñçar decót de adá dec kini félai faribi, eribi né, hábi né, gaa dibi né, ki goríbi? Héndilla ói zaibói goi. Te tala híyan no fán, thiañ zedún diya foré, Rohingyar hosúr, Rohingyar matár uore tulibó. Étalla 10 lak óite 30 lak foijjonto diyóre manúic Bormát nizaibólla buliyóre ki ói giyói, mukammal ói giyói, tin kuttá boiçókor mazé. Fóñti 100 zoinna iyó da asé, minus plus, ítarar ziyán niki opinion, ítara ziyán niki, Mog Musolman da asé, ikká ikká maijjé. Hoddúr ne Moge Musolmanore ikká maijjé, Musolmane Mogore ikká maijjé. Toi ziyán maijjé, híyane plus oçé ham dahádde, híyane tin kuttá mitinore bol dahádde, bol dedde. Ítara ziín plus óiye, plus íbaye tin kuttá mitinore bol dedde. Mog Musolman uggúa zongói mani Rohingya fara zongói. Fóñti kessú thiañ foicá faile, mosolla tosolla kinibólla, híin loi górot zongói. Zar zar górot tete zaiyó faribó, dibó yó, héçe ekkán gorér cemika gór bani dibó tuáñre. Gór bani dibó hoódde dec, zar zar bíça tare oçé 10 mitir, 10 mitir mafer uá. Alzomin man, alzomin 10 mitir, 10 mitir mafer. Óine? Héi. Tóile Rohingya báiyain ókkol, hotá aiccé de ki en hoilé, Dhakar íba zaigói baade ehón ICJ ye fura hoói fare, yián nodibó, ítara nodibó de étalla mitin tin kuttá goijjé diya. Hotodin agottú lota tará iín goríbo de yián, uitará yó hoói fare. Buddí zaráttu beci asé, ítara yó hoói fare ICJ ola. Hítara yó ki goijjé, ítara tin kuttá mitin no báñgite, uitará tin kuttá komiti banaiyé, ukil tin zonore Rohingyar hamolla buliyóre mustokil bani diyé, tuáñra Rohingyar hamman ataiyóre loi aiyógoi. Mustokil bani diyé, no? Tóile hítara tin zone mustokil bandónor baade ukil tin zon iín mustokil bandiyóre naloi táikke Rohingyar hálot endilla óibo de yián hoói fare, hítarare híkka eri, uitará ar thupi ola boli bol borar, loizar, nelar, aiyér, góler. Kiyá? Hotókkonot za fore yíanor honó estecon nái de. Óibo de héndilla hámaka. Na Cainaye manúic zaito dibo, na ar thupiye manúic nozaito, nozaibólla giya fóñti loi zaibó. Hoto dóilla sistem óibo. Yíanoré kiyal gora foribó de fottí zonottí. Añáráre citizen nodibólla, Bormaye zudi eddinor WY bese de, Borma sorkare, military sorkare, eddinor WY thiañ Mane ata hañsot tin sair decór amodoni. Borma sorkare eddinot WY thiañ ata hañsot tin sair decór amodoni, hédun thiañ amodoni goré. Tóu manúic uggúare 30 lak thiañ der de hoddin bicí hom der. Bicí hom. Tóu híin diyóre hámaka añáráre citizen nodibólla hítara kucíc goríbou. Zodi se añára by chance atikká zodi uggúa honó bunda zodi hunti tunti zodi farái giyé goi de óile Bangladecót, tuáñra zaiba hoilé moto Bangladecót diya foribó. Añára zaiyum boi, yián hoiyó de óile Bangladecótte hámaka diya foribó. Abbar itaralloi uitaralloi hoijja di, hoijjat mazé farái giyé goi de, añára hoijjat mazé zairgói de, en hoódde óile yó, hoijja goró, soijja goró, hoijja goillé goró goi, soijja goillé goró goi, ziyán goríba goró. Rosmi zodi bana 10 zon manúic faraiyé en hoilé ban báñgi giyói. Citizenor mukór mazé dhal foijjé, fattór foijjé. Bes, ar nofaibá citizen. 100 bosór, 200 bosór, 300 bosór. Mogor zará zaiba, manúic híin óbor. Aijja uggúa Rasidhongor mazé Mog bagiye guli maijjé hoóddiya. Hone maijjé né hone maijjé, yián Allah behétore zane. Andeká hotá hoón gom no. Taráre yó keéngorí bazor, tarár héçe zodi tuáñrár fuain sáin de zodi dóro na, tuáñrár fuain sáin ehón Rasidhongor de Busidhongor endilla elakar mazé, ei bagir mazé Rohingyar manúic de asé, dakála óiye hoóddiya korib 50 zon Rohingya góille hoódde, toi nogólile guli maredde, héndilla hoódde yó fúna zar, héçe Rohingya góille ei bagir mazé 50 zon, híine de asé. Toi héndilla ere tuáñrár fuain sáin héçe asé de óile ar hámaka de ítara guli maribói. Toi hálot héndilla ói zaibou goi. Yiánoré citizen no áraiyó murubbi ókkole bekkúne dhak dede. Aró bekkúnore yián hoóidde ki 30 lakor acá no goijjó. Óite fare 30 lak di no mano dóile 50 lak uddá matá gona dit fare. Honor dóilla 10 manúic. August macor last mazé zettór mazé August macor mazé giya tulibou. 6 mace, 6 mace tula foredde zettót tulibou, tulibou de ottór mazé Asringanzar mazé aññí manúic 10 zon niya rosmi, héen hoilé mottor añára ekkuare toba zindigi. Ne, añára dóri táikki de yián, fañs dofa dabi, añára ziín dóri táikki, ya só dofa, háñt dofa dabi gorá foribó. Iín bekkúnore añára zodi fóñti faidde óile Bangladecór kemor mazé, citizen hoçé Bangladecór kemor mazé faidde óile añáráre citizen eçe diya foribó, moddima bon gorí eçe diya foribó, de asé zeto dóilla dibó, híin beggún eçe diyóre Bangladecótti toi Bormá loi zaile héndilla zoinna táikko. Yíanolla edún hotá iín hoó giyé dé, onoráttu cúbida laiggé dé óile 30 lakor acá no goijjó, 50 lak doggúa acá no goijjó. Ekkán citizen lo, 50 lakottú baré bicí. Ekkán citizen lo, 50 lakottú, 100 lakottú baré bicí. Hétolla añáráre fóti Ruáingga frini diya foribó, Ruáingga citizen diya foribó. Tará nakor tolot tíye diya foribó. Hámaká diya foribó. Ruáingga frini ó diya foribó, Ruáingga citizen ó diya foribó, safe zone ó diya foribó. Nodi no faribá. Hámaká diya foribó. Añára ehón héttor, héddur, endilla uñcai tokkar position or mazé añára Ruáingga zat guñça así. Allaye raikké dé, añára táikki dé no. Guñça duniyairé horbolla banaiyóre Ruáinggar théngot tolo gorí raikké Allar mazé, Ruáinggare héndilla dabi banaiyé, subhanallah wa bihamdi. Allaye bekkúnore rahmot gorók. Allaye bekkúnore buzíballa toufik douk. Onora kiyal goró, cisinottú beggúne basó. Bútore bútore zodiyo campaign goródde zodi eilla hóbor hóbor térifo raikkó, hóbor raikkó. Kiyólla, gelle baror mazé héndilla ekkán cis monti uçíyore, onora yíanore de asé rai no faro. Kiyá, Mohibullah hoódde uggúa, ziba, aññí Mohibullar party buli táijje beggúne. Mane, onora bekkúne táijjo, aññí Mohibullaré support gorír party buli táijjo. Esbat no bone de yían no bone. International field ot zaiyore video recording, zubanor honó kimot nái, habos, photo, honó ekkán táa foribó. Zubanor kimot nái, héndilla esbatin no háçe. Yá habos, tip, photo, video, mane, illa, íte tiañ lodde dedde photo, yá noóile hítar de asé video record. Ekkán ekkán kessú táa foribó esbat olla. Héinla hálka esbat loi kessú gorí no faribá, no yó faro. Héndilla esbat maincólla maincé dola no goijjó en hoidde. Aññí tar party de no. Faile koumor nuksan goijjé en hoilé, mui yó golattú muri dúroiya. Matonor zoriya matin esbat no de, matin document no de báiyan. Mat, honikiye mater en hoilé, hítar zubanor, maincór zuban héndilla betik. Illa thík camera, photo, video. Thíf, sain, iín thík de. Goró. Híin tákile ítar bafor nakor tolot uddá de zagói. Toi éilla gorí oré goijjó, esbat zendilla gorí loi faro de, héilla gorí ham yián goijjó. No loibar agottí fo, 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 fodda aci dóil abas donnán bezuit. Faile aijjó kucíc goró, aijjó kucíc goró, hítare yián goríbar thaim asé. Muhibullah óde híbare, ódode yián dóri oré kucíc goríbar thaim asé. Manúic asé. Torika bano, lekin uán no, tar fáthi no, aññí de hókkor fáthi. Allaye zaré rahámot goré, bondaye kiyóre kiyé goijjí no fare, gorí no fare, aññí de hókkor fáthi. Allar fáthi bono, bondar fáthi no boinno. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.